ur bern tud kerkeltiek Korrigedis ha n'int ket ken war an hengoù gev evidon-me gev met en ur mod all. Jean-Pierre Quéré, kaner. N'int ket gwisket evel evel ur kêr keltiek ba penaos Chik ha brav. Chik ha brav, ya. Chik ha mout, ha brav deus partout. Ma mamm-gozh 'lâre se. Ya, mais bon, mais petra zo petra zo ar re ar re vrav en ur en ur strollad hag a pezh a zo ar re vrav zo an doare spered. Gildas Sergent, keginer, korollour. Alors, on l'a fait comme tous les sœurs celtiques pendant presque 20 ans pour moi. le port du costume, les défilés, les, les mises en scène de 10 minutes pendant l'été, voilà. Et à la fin des années 90, avec plus beaucoup d'amis au groupe, on tournait un peu en rond, c'est le cas de le dire pour un celtique. Et on a commencé à travailler sur une autre façon de voir la mise en scène et d'essayer de voir plus l'humain que, que, le, que, le, que son costume. Et ce qui m'intéressait, moi, c'est ce qu'il y a dedans, quoi. C'est pas le papier cadeau, c'est le cadeau, quoi. Jean-Marie Rico, scolaire, danseur. Trezo zo an abadenn a liamm un dañs, ur c'han hengounel, un dañs hengounel met gant dañs ivez traoù ijinet ganeomp. hag e-kreiz ar raktres-se zo un treuzkas. Nolwenn Buhé, sonourez Gurbeg. Dija e oamp er kaner. Un dra-señ dija zo, zo d'ober gant dra-señ de gomañs. Neuze bouerieu paotred, bouerieu miried. E oamp neuze e tior, e tior an dañserion. Ya, elle ma veze gwraet quoi. Hag, hag ima ur, ur liamm etre ur greuleurion hag, hag ur ganeurion zo, zo kriwoc'h ma gav ket din. La position des jambes quand les gens sont sur les bancs. Ouais. Les trucs là, tu vois, pour le moment, ils sont tous comme ça. Mais à un moment, comme ils savent pas se mettre, souvent ils croisent les jambes. Ouais. Photogène Non, on s'en fout, on est dans une salle de bal. Quoi. Oui, en même temps, moi je pense que c'est bien si c'est pas non plus totalement uniforme. On vit à Douarnenez, hein, Gilda et puis moi aussi. Cécile Borne, Coroloures. Et au bord de la mer, c'est un petit port. Et dans les ports, il y a les, les, voilà, les treizours qui sont des, des, des personnes qui sont chargées de faire le lien entre, entre la terre ferme et, et les bateaux, une espèce de passeurs en fait, voilà, qui vont chercher ou les gens ou du matériel. Et il y a aussi dans le geste du treizour quelque chose oui. qui nous plaisait énormément et qu'on a utilisé dans la, dans la mise en scène, c'est le mouvement que fait le treizour. Alors le mouvement, c'est un mouvement comme ça, et qui est vraiment le 8 aplati, l'infini. Et la transmission, c'est l'infini aussi. On parlait avec Gilda hein, aussi du tour des bancs, parce que ça des questions un petit peu qui sont revenues aussi hier. C'est clair que vous êtes complètement à vue, vous êtes complètement dedans, même si vous êtes un peu en retrait et que le focus il est là, on voit exactement ce que fait chacun, hein, ça c'est clair. Mais c'est super. En même temps, c'est vachement bien, par exemple, que tout le monde ne soit pas forcément dans la même posture. Hein, il y en a qui sont à l'aise avec les mains sur les genoux, d'autres comme ça, d'autres en croisant la jambe. Voilà, hein, on n'est pas non plus figé, on a le droit de changer de position, mais il faut rester en éveil quand même. Dès le début que Cécile et moi on s'est rencontrés, on a essayé de comprendre comment on allait pouvoir fonctionner, puisqu'il fallait qu'on s'apprivoise avant d'attaquer le gros du travail avec tous les danseurs et les chanteurs. Et nous avions deux manières complètement différentes d'aborder la création. Moi, comme la nuit, je dors pas, eh ben, je passe ma vie à essayer de réfléchir, des trucs. Et les danseurs avec qui je travaille depuis plus de 30 ans, eh ben, ils ont l'habitude de ça aussi. Et Cécile me dit, non, moi, c'est tout l'inverse. On fait rien au départ et on verra sur place. Ouh la vache! Alors j'ai dit, moi, à moi, à titre personnel, c'est déjà difficile parce que j'aime bien, quand on me pose des questions, que j'ai réfléchi à plein de trucs déjà. Bon, Cécile me dit donc, je dis d'accord, ok, ben on va fonctionner comme ça. Moi aussi, je suis en apprentissage. Hein. Je leur propose un cadre. Mais dans ce cadre-là, c'est eux qui vont construire. Hein, et moi, c'est ce qui m'intéresse, justement. C'est pas de leur dire ah, paf, on fait ça, tac, tac, poum, poum, hop, hop, et puis allez, faites comme moi. Non, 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 c'est que eux trouvent leur danse et développent leur danse. Dans le spectacle, tous les danseurs, en fait, sont chorégraphes, quoi. Hein, dans le sens étymologique du terme, c'est eux qui écrivent le mouvement. Voilà, c'est-à-dire que si hop, il y a déjà le transfert de poids. Meus ket kavet diez ar fed gouzout da Blermont, Carole Le Bail, skolerez, danserez. Sandrine Le Bail, levraouegerez ha danserez. Sur war ez eus bet an kenioù sur war gant tud e-barzh e-kerzh an traoù peogwir e oa diez gouzout pler ez afem, met an keniet ket kontant da zijolei, yeah. Kontant de bar traoù all dreist-holl. Yeah. Traoù disheñvel. Kaset on bet war un chou all, war un chou treuz un tamm. Ya, kuire. Dedennus oa kemer ar deus an dañsoù hengounel evit sevel dañsoù all nevez, dañsoù ne vije ket raok. Hag aze on neus savet lodennoù barzh an abadenn, zo martrin vez gwelet ur paz bennak deus ur gavotenn bennak, met n'eo ket gavotenn tamm ebet. Troret vez an dañs penn-fin, ya. A barler e vez kemeret n'ouzon ket me nemet lodennig deus an dañs. Deus an dañs. Deus an dañs, ya. Mais loc'het on eus deus an dañs o brein memes tra. Ya. Saludite koz orolaj, Teru mar bet o kavan laj. Deja zo ez de tremenet, a boen a rez nemet kousket. La bourit a bremañ buan, pez da betolet en tan. Me a grenan Tout le début, qu'on appelle les présentations, c'est voilà, c'est très simple, c'est juste une personne qui fait face. Comment dire, il n'y a pas de motivation particulière, c'est juste être là. Et comment, à un moment, une gestuelle va se propager, va se transmettre à aux gens qui sont autour. Treuzkas din zo reiñ c'hoant surtout. Reiñ c'hoant da zeskiñ, reiñ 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 blaz. Annie Ebrel kanerez. Reiñ c'hoant da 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 ganañ peogwir he-se ni mamm. Ha goude reiñ c'hoant da enfin deskiñ kaout da stumm da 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 zeskiñ kanaouennoù ha da zeskiñ ar stumm da lâret anezhe. Met surtout da blijadur. Dija ma vez blijadur aze. Zo ul lodenn vrasañ zo aze ganti. Ya. Evit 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 ar ganaouennoù. Treuzkas dre vras a zo lesken un tamm da bep hini war an douar. Pezh a zo mat, pezh pezh a zo fall met lesken un tamm. Ha pezh a a chom gant gant spered an dud. Ma lost un voulouz ar herrañ A veo da Sant Nicolas I benavo d'am gouarneraz Ma devo soñj deus he mestrez Daouzek servijer zo 'n zi Bob habitu da bep hini Bob habitu penn-da-benn Na pa gouje ur pistol ar walenn Tostet, tostet 'ta ma vriad Ma roin dec'h ma gwalenn rat Birviken gwalenn rat na gemeran Da dougen kañv da c'hwi Digoret frank dor ar gegin Ma welin ton ar medesin Digoret frank ma vrenestro Ma welin o tont me anko Petra eo un treuzkas Evidon n'eus ket ur respont evit met nemet goulennoù, je veux savoir. Petra zo 'barzh penn an den a dreuzkas an traoù ha penaos e vev an treuzkas-mañ 'ba 'barzh penn an den all a zo bet a zo bet kaset dezhañ o hor soñj, hor jestr, hor vicher. O... Franchement, je sais pas trop qu'est-ce que c'est, la tradition. Il y a quelque chose qui se passe à l'instant T, au moment où j'y suis, ben, il y a un événement, il y a quelque chose. Je suis euh, la nuit de la garotte à Poulaouen, ben voilà, euh, ça existe euh, depuis 27 ans, ben très bien. À partir de quand c'est de la tradition À partir de quand c'est pas de la tradition Est-ce que la tradition c'est du figé Est-ce que la tradition c'est de l'évolutif euh, Moi, ce qui s'est passé avant me plaît énormément. Ça c'est super, j'adore, j'ai tout bouquiné là-dessus, ça m'intéresse énormément. Mais ce qui me plaît le plus, c'est ce qui se passe maintenant. Retravailler euh, quelque chose, le remodeler, en faire ce qu'on a envie, Moi, il n'y a pas grand-chose qui me gêne là-dedans. Comme on dit à Douarnenez, je suis pas gêné avec ça. Il n'y a rien. La gavotte, ça se fait comme ça, ça va se modifier un peu, il n'y a aucun souci. Quand on a commencé à apprendre de la danse en Bretagne, dans les serres celtiques, bien évidemment, on commençait à oublier les danses qu'ils pouvaient avoir. Alors, il y a eu un système qui s'appelait les fiches techniques. Alors, on écrivait, on a appris une manière d'écrire la danse, et puis après, il y a des profs qui sont arrivés qui ont dit, bon, alors maintenant, la danse, c'est comme ça, et le pied, ça va être exactement comme ça. Oh là là, ça m'embête énormément. Et ce qui est important, c'est qu'il y ait des gens qui dansent sur un même état d'esprit. Ça, c'est important, ça. C'est un groupe qui danse. Et ils dansent avec leur corps, avec leur apprentissage de la danse, avec l'influence qu'ils ont eue, la transmission qu'ils ont reçue, mais surtout, ne pas être égaux, identiques. Ça, c'est... Non, non. Donc, on peut moduler les choses. Ça m'embête pas du tout. C'est pas pour ça qu'on va perdre notre culture. C'était très bien. Respirez. C'est ça qu'on appelle la danse bretonne, alors. Alors les feignasses, hein ? Ouais. Non, non, c'était pas bien, on va le refaire. Sans échauffement en plus. Ce qui est bien, c'est quand vous êtes essoufflé, c'est que vous ne parlez plus. Christian Rivoalen, kaner. Alexandre Newman a en phrase non histoire, mais on peut violer l'histoire à condition de lui faire de jolis enfants. Ba men a fin an gant an engoud fait moyen la raser. An engoud, non, tradition et galeg, et te de zagir galin, tradere, a tradere, zezo avancer, zezo transmettre, c'est an engoud e un dra hag a change gant ar rumajou. Mais gant un dra a chom beo. Ar gavoten, bon, c'est une danse. Mais ben a fin pep rumen neus istum de zansel. Ba an engoun, an danse, pis ve gret gant kerkeltik korrigetis, a blij din kalz, kar neus trubarder ez a bet, quoi. Tout a rez o baz ar herl-se, zo chom tost deus an engoun, tost deus an danse. A da vazonj, komprenet nain peze, petehe, an engoun. Blam de ze e gredon or pezaren. On y va ? Au départ, on avait demandé à Lors de travailler sur une marche et qu'il l'apprenne à d'autres. Et en même temps, quand je les ai vus, comment ça se passait, le moment de l'apprentissage, j'ai dit, mais attends, on va garder ça. C'est-à-dire que tu arrives avec ta feuille, tu la donnes à tout le monde, c'est toi qui organise le moment de passage, et c'est ça qu'on... La scène, ça va être ça. Tari, tari, lan la, we kargen a weno. Tari, tari, lan la, we kargen a wen. Tari, tari, lan la, we kargen a weno. Tari, tari, lan la, we kargen a wen. Tari, tari, lan la, we kargen a weno. Lan la, tari, lan la, we kargen a wen. Oui, je suis montée un moment sur le plateau, là, pendant la marche de l'Ors. Hein, essayez vraiment de ne pas oublier le fait que c'est bien de vous croiser et de ne pas rester en cercle, qu'il y ait ces croisements, des arrêts aussi, hein, ce qui permet de vous connecter, de vous regarder. Et c'est ça qui fait que ça reste aussi très vivant, qu'on ne tombe pas dans juste une routine, qui reste quand même cette notion-là de transmission. Pezh zo de fentus tiens, pa vez vas-y, treuzkaset traoù gant unan, eh ben, vez ket resevet memes mod gant unan on ral. s'arrête, on se reconnecte aux autres. Lors Landa, kelenner ha kaner. Hag peurliesañ vez ba, setu, da skouer, evit kanennoù zo pe gwerzennoù dreist-holl ha penaos tonioù pe sonioù de selaou ha bezo penaos frazennoù pozioù disheñvel evit d'ur mare pe unan deus komprenet d'un doare disheñvel ar pochoù. Hag hag un bezo bopet un vilard. Ah ben non, n'eo ket se, n'eo ket, n'eo ket, n'eo ket moz e vez kanet, pe n'eo ket, n'eo ket, n'eo ket pezh oa skrivet eo. Hag me gav se brav, c'est digas ra pinvidigezh mon afer benn fin. Treuzkas dre farioù, farioù penaos bezo sonour jazz a lar ma dre ar farioù vegret e teu stil de vout ivez. Hag an dra-se zo ba, treuzkaset vez mod momp ket mekanikoù, quoi. La transmission est souvent involontaire. Elle est souvent involontaire. On reçoit, on engrange, on reçoit la béquée comme un oisillon, on en reçoit plein. Et à un moment, on l'a digéré ce truc-là et ça ressort. C'est des remugles de choses d'un seul coup. Quand on réfléchit, je me dis tiens, il y a des trucs, mais on sait plus trop d'où ça vient. Bon, des fois, je me rappelle, je me dis ah oui, c'est quelqu'un, j'ai vu ça là, cette manière-là. C'est une pâte à modeler, tout qu'on fait. On reçoit et des couleurs différentes, des formes différentes. On retravaille ça et ça redonne autre chose. Et tout qu'on fait, c'est tellement naturel, on peut l'espérer, au moins que ce soit naturel, on voit même plus la différence. Doue a menigo en ti-mañ, ya en ti-mañ, ken koulz ar re vras hag ar re vihan. Hag an ae kalvi dreist bep unan. Da beleret an ae kalvi, an ae kalvi, an i gwelon ket dre ar zamme. An i gwelon ket dre ar zamme. An ae kalvi zo ilae kousket, ilae kousket, a zo diwallet a ziven fe, a zo diwallet a ziven fe. Kloareg en amour a pa glevas, a pa glevas, skangen din dir ilae yaz. Skangen en dir ilae yaz. A di bonjour dar, na na neni, na i galve, fine deves ket da leur neve, fine deves ket da leur neve. Da leur neve, mene yankin, mene yankin, eno maman seiz me dous gloarek, hag ou seiz emaint klask emeur a we. A di bonjour dar, dar ui kloarek, dar ui kloarek, fi peus bet ar fleur en deus ar merrier, Vi peus bet ar fleurenn deus ar merc'hed. Ma 'm eus bet ar fleurenn deus ar merc'hed, deus ar merc'hed. Gant Doue din voe prometet. Gant Doue din voe prometet. Kan a ran pezh glen ha pezh te quoi. Galleg pe forzh peseurt yezh, yaourt pe forzh peseurt. Ha brezhoneg ivez evel-just peogwir tout an dud en-dro din 'gaoze e brezhoneg. Mos gant an c'hwist-c'hwist 'm eus ar lec'h 'm eus an butun zo a berr ha e tost fin eus un ha e berr 'm eus an butun. A oan ket met an tamm bugel tri pe per bloaz quoi. Ha ganen se. Goude ma disket-an gant ma zad ha gant gant anezhi hon-daou ba ba an eureujoù pe ba ar prejoù a oa deus kani-me plac'h yaouank deus kani-me d'am bro ha me a breno da hon abid deus a her an danvezo. Gant aon vije kanet gant ar c'hoarezed Gwadeg. Ya. Ha te Jean-Pierre, peseurt e oa? Ha me, ben, tad-kozh a oa c'hamioner da c'houlz-se hag a oa o kas traezh d'ar feurmoù tro-war-dro Gwerliskin hag setu hezh oa anveet gant an holl dud hag a pa pa oa pa oa pa c'hoant da kleven tud evit hag a oa barrek da ganañ Ez, pegen aes e oa peogwir hezh deuet eo tad-kozh ganeomp da wel tout an dud. Ma c'halon a zo frailhet dre nerzh ma enkrezioù, ma daoulagad dizec'het n'o deus mui a selloù. Deuet eo siwazh an devezh ma rankan dilezel lec'h ker ma bugaleaj, ma bro-ger Breizh-Izel. E oa Niklar treuzkas ar yer dija da ma bugale ker komz an beurton deuet. Ha Gervais emañ chior gant dra-se just a-walc'h. Ha Marsin e vo e vo yen e lâro din ha yen e lâr dija din penaos ya mais je sais perak e gomzez ti-beurton d'o mar ti oer penaos e vez ur vugale. Marsin, Marsin just a-walc'h, vous une treuzkas, mais ur chioc'h avait yin. Oui, Oui, mais bon, kanet durant an dra-se de. Ha yin e wil wall petra vo gwregete. N'on ket sur 'm eus treuzkaset traoù c'hoazh. Treuzkas a ran ba ba 'barzh ma labour peogwir on skolaer je savoir. Pezh pezh treuzkasañ eo traoù gortozet gant gant ma labour je savoir n'eo ket c'hoazh 'michañs e teuin a-benn d'ober se pa vin koshoc'h. Met pezh e treuzkasañ n'eo ket n'eo ket ma zraoù a-benn ar fin. On va enchaîner sur quelque chose qu'on n'a pas mis en place encore, donc là il faut qu'on le mette en place. Hein. C'est sur la, la Gwerz avec Nolwenn et Sylvie et Jean-Pierre. Et on essaye d'imaginer autre chose que ce qu'il y a déjà eu. Parce que les gens sont sur les bancs, il va y avoir des mouvements qui vont se passer sur les bancs. Et vous, si vous êtes au milieu simplement à marcher, au bout d'un moment, marcher, ça, ça suffit. Quoi, hein. On imaginait que peut-être il faut dépasser les murs. C'est-à-dire que pour le moment, on a utilisé ça, mais on n'a jamais utilisé l'extérieur, sauf pour les gens qui sont derrière les manteaux à un moment. D'accord, parce que c'est après, il faut caler le déplacement sur le, thème, le ton de chanson. Bon, peut-être peut qu'on on se lance dedans. On voit aussi avec les. les Oui, parce que comme il y aura des gens sur les danseurs qui fassent le tour comme ça, c'est eux qui font vivre. Hein. C'est l'énergie, c'est l'atome. Et puis il y a tout le monde qui. Et eux, ils tournent autour, c'est ceux qui activent le noyau. Et le noyau est là, sur les bancs. Nag e ouzfen din 50 foenn, ret vo din digorin an archenn Ret vo din digorin an archenn Pa oa digor archenn warnezhi e oa a-verzez a oa ganti Hag e avel mat en tu all dezhi Me a bromet deoc'h adalek hiziv ho bloavezh an oferenn bemdez. Ho bloavezh an oferenn bemdez. Eus an eus an malveuaret, ma bideng de jouret, ma bideng de jouret. Kermes migrei trei mar a veis of mui dour kermes migrei trei mar a veis of mui C'est Jean-Pierre qui. Non, non, c'est bien. J'aimerais bien que Jean-Pierre ne s'assoie pas, qu'il soit dans le mouvement aussi dès le démarrage des trois. Il me dit oui, mais Nolwenn a du temps, je reste assis. Non, non. Mais tu sais, ils peuvent, ils peuvent euh, continuer à tourner tous, oui. même s'ils ne chantent pas. Oui. Ils tournent tout le temps, en oui. orbite. Oui. Tout le temps. Et ben voilà. Ok. Ok, c'est super. Tu commences, Cécile, ouais. ou je commence Vas-y. Donc, on, je pense qu'on va vraiment incorporer tout le monde euh, sur les bancs. Voilà. Hein, des, des deux côtés. Sinon, c'est bizarre que vous soyez là tous. Ouais. Voilà. Donc, hop, incorporé dans le magma, hein, incorporé dans le magma. Euh, et en fait, les trois chanteurs, euh, toujours en orbite, en fait. Ouais, s'il vous plaît, les trois chanteurs, on s'en fout maintenant, vous tournez en orbite tranquillement, et quand c'est à vous de chanter, vous chantez. C'est pas obligatoirement quand vous êtes dans la lumière, c'est quand c'est votre tour. Donc ne vous forcez pas à marcher lentement si vous avez envie. C'est vous qui, qui créez l'énergie, là. On est Ouais, d'accord voilà. Donc Jean-Pierre, Donc, tu dès le continues. début aussi, tu tournes autour du banc. Bubule. Hein Chacun, voilà. Euh, ça veut dire que si on ne chante pas, on peut quand même passer devant le Oui. banc ou faut Oui, éviter tout à fait. Ça y est, on a changé notre avis, on est très libre. Ouais. Et maintenant, on a décidé que tu tournais tout le temps. Kasam te jardin izan, yaman sei kaven, yaman sei kaven. Oui, on va faire une pause. Je vois pourquoi tu rigoles, Nolwenn. Alors, Sylvie, ton espace dévolu était là-bas, et on a senti que Compostelle, Compostelle, c'était pour toi. Alors là, elle est partie, là, allez, hop là, sur les chemins d'aventure. Tu m'as dit, mais où elle va aller dans les coulisses T'es libre. Et allez, on l'a fait, allez, on y va. On y Et, va. et du coup, et du coup, moi j'allais par là. J'avais, j'avais du mal là-haut, j'ai dit, mais elle se bat. Je rentre à la maison, c'est fait. Allez, hop. Allez, on y va. Il a dit que j'étais libre de toute façon. Allez, non, t'es, non, t'es. Voilà. Bon, alors tu es libre, mais sur un espace donné. Alors Pierre zo, euh, zo a, a bouiz ir, ir bet el mende inieu. Euh, zo ema, il vez diske treuv euh, euh, meuzesk treuv mart, euh, meuzesk treuv meumbeudjerle, meuzesk treuv son eneuv ri zo euh, yevan koraidogn, ur beuteral in droudem i mar i mar ijin an engoun el, el, el ma vou, ker an neuio werwal, mm. penaos i ma beu. Parce qu'on apprend beaucoup, en fait, dans, en situation, quand on est en situation de transmission. Parce que d'un seul coup, se posent les questions essentielles, des fois, que on peut avoir, dont on peut s'être un peu écarté. Bon. Et d'un seul coup, ça nous ramène vraiment euh, au cœur des choses. Quoi. C'est comme les enfants, ils ont toujours le chic pour poser les questions, euh, pif, euh, enfin, on, on plein dedans, quoi, vraiment exactement euh, euh, à l'endroit des choses. Et quand on est dans la transmission, et des points de vue, des fois, euh, ah oui, tiens, effectivement, j'avais pas vu ça comme ça. Ah oui, bien sûr. Et, euh, et ça nous fait avancer, en fait. Ici, là, vous vous lâchez, vous chantez l'un en face de l'autre, vous vous regardez, Vous reprenez la même posture. On essaye sauf ça pour le celle- moment. Vous allez modifier Toi, tu légèrement. lâches, Donc, et tu recules, prends tu le recules, tu bouton. recules. Et à un moment, quand tu lui, quand D'accord. Hervé a lâché, toi tu Ah bah, aussi, regardez la tu, bonne voilà, idée. tu vas te remettre Si par là. vous pouvez- si vous Ah mais il faut pouvez que tu lâches faire franchement. Je me C'est-à-dire que tu, hop, t'as- là. Je me mettrai là. Attention, attention. Ouais, ça dépend. Est-ce que c'est- Et là, vous finissez en avançant jusqu'à ici à peu près. Et donc, il y, a il y a des duos qui se passent là, hein, vous vous rappelez, les garçons. Et quand vous arrivez ici, il y aura, vous aurez fini de chanter. Il y a le duo de Laurent et de Florian qui va passer sur votre gauche, donc vous l'aurez dans votre chambre vision. Et quand ils vous auront dépassé, vous aurez aussi un petit pas de danse à faire. Tu glisses. 1, 2, Voilà, c'est ça, Jean-Pierre. Et pied, pied joint, pied joint, il fallait finir pied joint. pied, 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 ferme. Il faut vraiment transférer à chaque fois le poids du pied. Hein. Pied, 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 ferme. Encore. Pied, croise, croise. Voilà. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio dos luceros que cuando los abro, perfecto distingo lo negro del blanco y en el alto cielo su fondo estrellado y en las multitudes el hombre que yo amo. Merci à la vie, j'ai tant reçu d'elle, j'ai reçu des yeux par leur étincelle, je vois clairement la blancheur et l'ombre, je vois les étoiles dans le ciel si sombre, et celui que j'aime dans la foule sans nombre. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el oído que en gran rancho graba noche y día, grillos y canarios, martillos, turbinas, ladrinos, chubascos y la voz tan tierna de mi bien amado. Merci à la vie pour tant de merveilles, pour avoir permis que sonnent à mes oreilles les oiseaux qui chantent, le vol des abeilles, les marteaux, la pluie, les cris et les sirènes, et la voix si tendre de celui que j'aime. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el sonido y el abecedario, con él las palabras que pienso y declaro, Padre, amigo, hermano, y luz alumbrando. Un dra-se ra va hein, du le korfeu. Korfeu indroda, i feuchal, tramaouez i a tin a men anker miem. I bouljal tramaouez i son ung, pier vetu groa e genom, i oam neuil gourdon de la canne du deux en salle, mais pas au moment, quoi. A neusin, ya, bezo un dra bennak penaos... Sensuel. Ya, Ouais, ya, ouais. un dra sene, a peu ouez i son un treuv-sa, hag veduilot un dud num doucheng a rar, un dra sa ra zo brao, quoi. Ur c'haner habituon on da gemer ar micro, met c'hoari gant ar c'horf, c'est war spont a pep hini deus on est sorte complexe, mais là, t'as égal, pe teo, pe, pe, pe zeriwan, pe bon, ret eo klask ben a fin mont en diavez deus ar c'horf. Todos, que es mi propio canto. Merci à la vie, plus que je ne puis dire, pour m'avoir appris les pleurs et les rires, tout ce qui est joie et ce qui déchire, tout ce qui fait l'air que mon chant respire. Le chant qui me vient, qui est pareil au vôtre, et le chant de tous qui est le mien, le nôtre. Dans Treizour, j'ai vraiment aussi la sensation de transmettre cette recherche et cette expérimentation autour de cette passerelle danse bretonne, danse contemporaine, où voilà, c'est des années de recherche autour de cette question-là. Quelqu'un d'autre l'aurait fait complètement différemment. Donc c'est effectivement quelque chose d'assez... ouais, c'est mon expérience personnelle, c'est de par mon parcours. Moi, je l'ai, avec ma sensibilité, je suis allée là. Mais des ponts, il pourrait y en avoir plein. Et mon travail après avec la danse bretonne, c'est ça aussi. C'est comment essayer de trouver des choses qui me... des endroits où je suis pleinement dans l'un, pleinement dans l'autre et pleinement dans les deux, en fait. C'est pas un collage, c'est vraiment essayer de trouver ce... on met pas une chose par-dessus l'autre, mais on essaye vraiment de laisser émerger deux choses qui vont se tisser ensemble, qui vont se tisser ensemble. Ouais. Je pense que ce qui était nouveau aussi et déconcertant pour eux, c'est que là, on n'était pas dans une narration. On n'était pas dans une histoire, on était dans un propos beaucoup plus abstrait. En même temps, c'est très concret, quoi. Mais il n'y avait pas de personnage, par exemple. Voilà, je leur demandais juste d'être eux-mêmes. On jouait pas, ils ne jouaient pas des rôles particuliers. Alors que jusqu'à présent, ça avait toujours été le cas. Donc là, d'une certaine manière, c'était peut-être un peu plus difficile parce que d'un seul coup, il y a une sorte de mise à nu qui n'est pas forcément facile à éprouver, mais qui est très belle aussi parce que ils ont tous été très généreux, ils se sont beaucoup livrés et c'est touchant, quoi. C'est aussi ce qui fait que c'est quelque chose de très touchant, parce qu'ils se cachent pas forcément derrière quelqu'un d'autre, ils sont là avec eux-mêmes. Deus zo traoù ba d'an arvest aen e gomprenan ket mat c'hoazh. Traoù vez klasket da vout displeget tamm ha tamm ga fivadegoù ar c'horfoù just a-walc'h. Pezh a gomprenan me ba just a-walc'h ul liamm ur chadenn denel benn fin vel vel ur stêr e redek ae vel red an dour pe ar glav pe traoù staget eus an natur benn fin an amzer e tremen traoù a zo ster de zispleg just a-walc'h de lakaet splann en ba zo bar o livaj pe n'ouzon ket hag aze ga fivadegoù ar c'horfoù dre ar yezh 'm eus komprenet ba an arvest da veuze tu lak an dud da gompren hep rediñ anezhe da gompren. D'am soñj n'eo ket un dorne benn fin 'vez treuzkaset met ur skeudenn, ur soñj, ur mare, un dra benn fin difetis a-walc'h ha skañv met a-her bout doun memes koulz. Treuzkas zo un dra hag a zo staget deus ar vuhez benn fin. Tout pezh a denn deus deus ar fed bout tud.